Bimeze gute se musaza? Shani pama. Bimeze bite se mani cazo? Cyane neza ntari bikapo ni neza kabisa. Ese mani nesti ko ndeba ubuze bimeze gute? Ntago muze mani. Ariko nesti ubanza chat yakuryohanye mwana. Hari akantu uri gusya se? Nisanzure mani. Uzi amabara y'imarabe hano kuri Fibi. Reka ufiteho ikizigo se uri gupfusha mani. Wahora n'iki boro nge numiwe. Nahuye n'akana ndakandikira karansubiza kintu. None kamaye na nambu umukaya ngiye kugahamagara. Ko wamuhungura umunyamabara muhuye bwa mbere. Ako kanya Fibi babarira ugashakishe none ubuze ngewe ukanyereka abantu hora umbwira niki. Yewe gashaka ukanyereka. Fibi nozi ibintu ikora uretse nkahamagare wumva mwemeza. Kazane Nesti kazane nanjye ndaba ndi hano ndebe nawe. Yambwiraga yuko na home hazi ngagiye kunsanga hari akumunini kuri wifi. Cyakora muke cyane kire kurasemana. Allo. Bimeze bite se? Shana wa muniga mwavuganaga Fibi nyene. Ngeze hara kuri wifi hahandi bari munsanga niho nibereye kabisa. Kumunini kuri wifi. Okay, nta kibazo ndaje. Sawa. Kakanye. Nari bitezamo. Sawa nari. Cyane Nesti reka nkubwire. Ugira imana nuko turi. Umudomo wawe ndawuzi. Reka nkubwire nuramuka uko tesha ntabwo uzanjye. Iyi weekend yose turi kubisha nzagusiririza bikurenga. Panishyushye. Panishyushye. Panishu. Umva. Jya kuri wifi ku munini undebe abantu bahari. Mvishe ngo banshaka. Nta kibazo. Igari restaurant turaporeza tukiyongera ibisi Ako se Nesti reba ari nka kirara cyane. Wapi mani kira ni ikigenzi kigendera. Naguseka shavika kurengesha ugira imana kiba atari cyo gusa reko nukishaje. Ugize ibyago yaba ari. Nimwe muri kuri wifi se. Se n'uruzingo hamagaye mani. Niwe bahamagaye. Ni njyewe.